Pour le podcast Not So Boring French du mois des amoureux, nous avons voulu vous enchanter avec des poèmes d'amour de différentes époques et de différents styles. Voici donc 4 de nos coups de cœur lus par Chloé et par Annie pour vous fêter à toutes et à tous, grands et petits, une heureuse et joyeuse Saint-Valentin. Se voir le plus possible, d'Alfred de Musset. Se voir le plus possible et s'aimer seulement, sans ruse et sans détour, sans honte ni mensonge, sans qu'un désir nous trompe ou qu'un remords nous ronge. Vivre à deux et donner son cœur à tout moment. Respecter sa pensée, aussi loin qu'on y plonge, faire de son amour un jour au lieu d'un songe, et dans cette clarté respirer librement. Ainsi respirer l'or et chanter son amant. Vous, dont chaque pas touche à la grâce suprême, c'est vous, la tête en fleurs, qu'on croirait sans souci. C'est vous qui me disiez qu'il faut aimer ainsi. Et c'est moi, vieil enfant du doute et du blasphème, qui vous écoute et pense et vous répond ceci. Oui, l'on vit autrement, mais c'est ainsi qu'on aime. Et la mer et l'amour de Pierre de Marbeuf. Et la mer et l'amour ont la mer pour partage. Et la mer est amère, et l'amour est amer. L'on s'abîme en l'amour, aussi bien qu'en la mer, car la mer et l'amour ne sont point sans orage. Celui qui craint les eaux, qu'il demeure au rivage. Celui qui craint les maux, qu'on souffre pour aimer. Qu'il ne se laisse pas à l'amour enflammé, et tous deux ils seront sans hasard de naufrage. La mer de l'amour eut la mer pour berceau. Le feu sort de l'amour, sa mère sort de l'eau. Mais l'eau contre ce feu ne peut fournir des armes. Si l'eau pouvait éteindre un brasier amoureux, ton amour qui me brûle est si fort douloureux, que j'eusse éteint son feu de la mer de mes larmes. À la bien-aimée de René Vivien. Vous êtes mon palais, mon soir et mon automne, et ma voile de soie, et mon jardin de lys, ma cassolette d'or et ma blanche colonne, mon parc et mon étang de roseaux et d'iris. Vous êtes mes parfums d'ambre et de miel, ma palme, mes feuillages, mes chants de cigales dans l'air, ma neige qui se meurt d'être hautaine et calme, et mes algues et mes paysages de mer. Vous êtes ma cloche aux sanglots monotones, et mon île fraîche et ma secourable oasis. Vous êtes mon palais, mon soir et mon automne, et ma voile de soie et mon jardin de lys. Mon rêve familier de Paul Verlaine. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant, d'une femme inconnue, et que j'aime et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule les fait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et, pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Voilà, c'est déjà la fin de notre podcast de février. On espère qu'il vous a plu. N'hésitez pas à nous écrire si vous avez des questions, des commentaires ou des idées pour les prochains épisodes. Et de nouveau, bonne Saint-Valentin à toutes les amoureuses et les amoureux.